Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit ullumikkut malinnaatitsinerput aallartillugu malinnaaffigilerpugut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Sisimiormiut Timersoqatigiiffiat siumut amerlanermut SAK-mut naalisarneqartartoq. Taakku unamminerat pulje A-mi pisoq maannakkut malinnaaffigissavarput. Unali unammineq iserfigivallaartinnagu ukunani puljani marluinni pointitsigut aammalu isertitatigut inissisimaneq takoqqaassavarput. Uani puljami massakkut malinnaaffigilikkatsinni B-67 siuartuuvoq, arfinilinnik pointeqarlutik taakkua marloriarlutik unamminikuugamik. Taava Nagdlunguaq ataasiarluni unammereersoq aatsaat aappassaat maannakkut unammilersoq pingasunik pointeqarpoq. Isertitat nikingassutaat +2. Taavalu Nattoralik pingajuattut inissisimavoq. Young Guns Futsal aammalu SAK sisamaattut tallimaattullu inissisimallutik. Tassa imaappoq unamminerit ingerlaqqinnissaanni puljini tamanginninngaanniit inissilluarnerit marluk semifinalimut annguttussaapput. Taamaattumik una unammineq unamminerit ingerlaqqinnissaannut aamma sunniuteqariaannaavoq. Tassa ullut tulliuttut unammisaqattaarnissat eqqarsaatigalugit Nagdlunguakkut pissanganarluinnartunik unammisussaapput. Tassa ullumikkut SAK unammisinnarlugu aqagu Nagdlunguaq B-67-ilu unammissapput. Taava tallimanngorpat Young Guns Futsal unammisussaallugu. B-67 SAK-mut unamminermini +19-imik angusaqarfiusumik unammivoq, 20-1-imik ajugaangamik. Taavalu puljip aappaani IT-79 taannaassagunarami semifinalimut annguttoq. Uani puljami malinnaaffigilikkatsinni normu to-nngortut puljip aappaani ajugaasut tassaassagunartut IT-79 Nuumminngaanneersoq unammissavaat. Taamaattumik takussavarput anguniagaq qanoq ittoq uani eqqarsaatigineqarumaarnersoq. Nagdlunguarmiut arsartuini Carl Louis Sandgren taavalu aamma Peter Leibart. Peter Leibart taanna uani unamminermi arsaqataanavianngilaq. Nissumik ippigisaqarami Carl Louis Sandgren aamma nissumiut ippigisaqarpoq, nalunartut pillugit atisat timersuutit unammissutit atorpai aammalu allassimasut akornanniilluni, kisianni nissumi tunuatigut nujaartoornikuugami, nujaartuuallannikuugami, taamaattumik taanna ippigisanik pissutigalugu uani aallarteqqaartuni peqataanissaa qularnarpoq, kisianni ukua Nagdlunguup arsartui imminnut ilisarisimalluarput. Ippassaq unamminerat immaqa aallartinniarfittut oqaatigineqarsinnaavoq, takussavarput ullumikkut unamminerminni qanoq Nagdlunguarmiut arsaqatigiikkumaarnersut. Unammiligaat SAK Sisimiuninngaanneersoq. Tassani tassa målimiittuat suliassaaleqinavianngilaq Brian Christiansen. Taava ulluni siuliini ukua Otto Fleischeri taannaavoq isertitsisuusoq B-67-imut unamminerminni. Taavalu Hans Karl Olsen anførerluni aamma sungiusaasutut inissisimasoq iligiinni qitiulluinnartut ilagivaat, aamma Akipaal Lennert isersimagaangami ajunngivissumik takutitsisarpoq. SAK-kkunni aamma maluginiagassagunik Charlie Petersen aamma ilanngunnikuugami. Aap. Taanna aamma sunniuteqarlualaariaannaavoq. Tassami arsallaqqissuusoq kasuulluni taavalu arsalerillaqqilluni. Taanna pissanganassaaq aamma qanoq ikkumaarsimanersoq. Uani unamminermi dommeriusussat Vilhelm Lysgaard aamma Malik Davidsen. Ungataatungaani nakkutilliisoralugu Daniel Hansen. Erniinnannguaq nakitsisitsiumaarput. Tassa taanna una Nagdlunguakkut puuliaat ila eqqaallattaaginnaavipparput, puulia sakkortugami. Taamaammat B-67 Nagdlunguarluunniit taakku kikkut uani puuliami etsinngorumaarnersut pissanganassaaq. Naligiittoqariataassapallu aamma målit apeqqutaalertussaassallutik aamma tassuuna inissisimalluarniarsarinissaa aamma uani Nagdlunguup suliassarisussaassagamiuk naluara uani anguniarsarissaneraa SAK-mut unamminermi B-67-ip isertitsineri angoriassallugit. Tassa makitsisitsinissaq erniinnannguaq pissaaq. Takanna anføreriusoq Lars-Erik Reimer, aamma Hans Karl Olsen. Takanna makitsisinneqassapput. Maani inersuarmi najuuttuusunut aamma højttalerikkut ilisimatitsissutigineqarpoq. Una makitsineq naammassippat minutsi ataaseq nipaallisimasoqartussaavoq. Nagdlunguarmiut kissaatigivaat Nagdlunguami ataqqinaammik ilaasortaq Ingolf Skov ippassaaninnguaq toqukkut qimaguttoq eqqaaniarlugu minutsi ataaseq nipangersimaniarlutik. Taanna pereerpat Ingolfi annerusumik eqqaasaqarfigilaarumaarparput, maannakkut tassa makitsisoqareerpoq. Assilisereerpata erniinnarannguaq minutsi ataaseq taanna nipangersimaneq aallartittussaassalluni. Dommeri siggarnermigut piffissaq nakkutigalugu nipaallisimaneq taanna aqukkumaarpaa. SAK-miut aamma nilliaqatigiissapput. Tamarmik arsarfimmut kiserlutik takanna piareeriartorput. Taava. Tassa 1970-ikkut qiteqqunneranni Ingolf Skov Ilulissanut pivoq. Nagdlunguaq siullerpaamik 1977-imi pissartanngormat arsaqataasunut ilaavoq. Målitsaanni assersuisuni taamanikkut arsaqataalluartaqaaq qatanngutini Gunnar Skov peqatigalugu. Aappaa illuatungaani, aappaa arsarfiup illuatungaani assersuisuni inissisimasut. Taavalu unammisartuujunnaarnermi kingorna Nagdlunguamut tapersersuinera ingerlaannavinnikuuvoq, taamaattumillu aamma tassa ataqqinaammik ilaasortanngortinneqarnikuulluni qatanngutini Gunnar Skov peqatigalugu. Tassa arsaattaarnermi kingorna aamma tassa Ilulissani timersornermi pisuni tapersersuiuartuuvoq Ingolf Skovip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Suu. Aammami Ilulissani illoqarfimmut aamma sunniuteqarluarsimasuuvoq. Ilaana. Unammineq aallartippoq. Nagdlunguarmiuni isersimaqataaqqaarpoq Kaali Fleischer. Maannakkut isertitseriaraluartoq. Taavalu Niels Patrick Jensen isersimaqataavoq, Carl Louis Sandgren isersimaqataaqqaartaraluarami. Kisianni tassa ippigisaqarnera Pissutaalluni taamatut isersimaqqaartoqarneq allannguuteqaallannikuuvoq. Aputsiaq Petersen. Kingumut Lars-Erik Reimerimut. Takussavarput una unammineq naligiiffiunngitsumik ingerlalissappat sapinngisamik målinik amerlasuunik isertitsiniarnissaq Nagdlunguarmiunit anguniarneqalerumaarnersoq. SAK sinaaniit arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Suu, aamma SAK soorlu B-67-imut unamminermini aallartikkami isertitsitsinaveersaaralaaqqaaraluarpoq sivisuumik. Suu. Taavali aamma ataatsimik isertitsivigitereerlutik ataaseraaraluarlutik, tassami ataaseraarlutik. Siumut tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartittussanngorpoq. Takanna Vilhelm Lysgaard uani sinaani dommerisoq kisitsilluni aallartikkaluarpoq. Kusanaqisumik. Målitaannut tunniuteriagaa SAK-p målianit siulliuffigivaa. Målimiittut Nagdlunguarmiullu kiataat qalipaataat assigiikannertorujussuupput tamarmik taartuullutik. Aap. Takussavarput unamminerup ingerlanerani dommerit arlaasa tamanna iliuuseqarfigiumaarneraat. Suu, taanna apeqqut aatsaat taamatut takkutilinngilaat. Suu. B-67-imut unammimmata aamma taamatut ilaa. Suu. Kisianni ajorineqarneq ajorpoq. Lars-Erik Reimer isertitseraluarpoq. Taannali målimiittuusup asserluarpaa. Sakkortungaatsiartorsuarmik iserteriaraluarpaa. Nagdlunguup maannamut isertitsinissamut periarfissaasa annersarigallagaat. Brian Christiansen tassa ulapittussaannguatsiarpoq. Taanna Aputsiaq Petersen Lars-Erik Reimerimut. Lars-Erik. Attoqqillanneqarpoq taamaattumik teqeqquaniit arsaq aallartinneqassaaq. Aap Daniel Hansen illuatungaani dommeriuvoq, qungataata Malik Davidsen nakkutilliisuulluni. Tassa Lars-Erik eqqumaffigineqartariaqarpoq uani soorlu ammaallammata tassa misilippaa. Taamatuttaarlu Niklas Johansen. Kaali Fleischer isertitseraluarpoq målillu uniorlugit. Kaali Lund Mathiussen arsaarsereerluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Max Filemonsen. Archibald Lennert. Misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Aamma Nagdlunguarmiunit maannakkut isersimaqataavoq Aqissiaq Gabrielsen. Dommeri siggarpoq una aatsaannguaq pisoq frisparkiusimasoq nalilerlugu. Kaali Lund tigummineqarami. Tassa ulloq siulleq arsanngiffeqaqqaarsinnarlutik Nagdlunguarmiut ippassaq siullermeerlutik unammipput. Archibald Lennert siumut arpatasseriarnermini iluatsitsinngimmat Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq. Aqissiaq Gabrielsen Mads Poulsenimut. Mads Poulsen aallakaanneqaraluarpoq kisianni arsaq aqummagu dommeri sigganngiinnerluni periarfissarujussuaq Aqissiaq Gabrielsenip pissarsiarigaluarpaa aatsaannguaq sigganngissutaaginnartoq frisparkiusimasussaasutut nalunarniarlugu dommerit siggarput. Taamaalilluni SAK frisparkertitsinerisa aappaat maanna pereerpoq minutsit pingasut ingerlareeginnartut. Nalunaaqutaq aallartinngitsoorneqarpoq. Arajutsineqarpoq. Aatsaannguaq aallartinngitsuullatsiarneqaraluarami immaqa sekundit marlussuit. Kisianni nalunaaquttap nakkutiginera nangippaat. Aamma. Aamma aallartinngitsoorneqarpoq. Toortagaanni immaqa. Aap. Aappaanna atoraa. Aarit. Aallaqqippormi. Joo. Aallartarpoq. Ajorsimannginnami aallartarpoq. Max Filemonsen. Aarit unammita. Saarneqarpoq. Ungasiani. Uani tassa SAK periarfissarigaluarpaa suli qanillattornerusinnaalluni immaqa pingasuullutik saassussigaluarami amerlanerussuteqarlutik. Una Max Filemonsen. Periarfissarsilluaraluarpoq Brian Christiansen ilaam piareersimalluarluni. Maxi atia aamma taallattaarneqartarpoq. Ilaana sukataarusussuseqarluarluni aasiit arsarfimmut iserpoq. Ala. Kaali Lund Mathiussen, sinaaniilli. Nagdlunguaq maannakkut aallartitsissaaq. Max Filemonsen, Mads Poulsenimut. Aamma sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Minutsit sisamaat maannakkut ingerlavoq muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Unngasiani. Målit toraarlugit iserteriarneqaraluarpoq uanili Aputsiaq Petersen piareersimavoq. Aqqa Lynge maannakkut aamma Nagdlunguarmiuni isersimaqataavoq. Arsap siulliuniuffiginerani naluara poortoqarsimanersoq imaluunniit arsamik eqqortissimanersoq Mads Poulsen aningallarami kiinnani ippigalugu. Aap. Niklas Johansen. Arpatasseriarniarnersoq pissanganangajakkaluarpoq. Tassa sassarfigineqangaatsiassagunarpoq arsaq qalullugu qulaassallutik imatut tunniusseriartarnissaat ilimagisariaqarparput. Nagdlunguarmiut taanna sakkugillattaasarpaat, taanna Niklas Johansenip aamma pikkoriffigigaa. Suu. Kaali Fleischer isertitseriarpoq. Lars-Erik Reimer. Talerpimminik isertitsivoq, uani unamminermi siulliulluni isertitsisuulluni. Nagdlunguaq ataaseqartillugu minutsit tallimat marluinnangajaat ingerlareersut. Aamma aajuna periarfissaq taava Lars-Erik Reimerimut takkukkaluarpoq tamatumuuna saamimminik. Suu, Brian Christiansen. Piareersimavoq. Oo. Arsaq isinngeqqalaarpoq. Niklas Johansenip iserteriaraa. Mikisulu Kleist iluatsitsinngitsoq. Taamatut ingerlaannassagunik Nagdlunguarmiut uani unamminermi arsamik tigummingaatsiarniarunarput. Suu. Charlie Petersen. Tunniuteriaraa iluatsinngimmat aajuna SAK isertitsivoq. Nummer 14-ertaat. Tassa Qillaq Jensen inuusuttoq. Normilaaginnarlugu iluatsilluataaqalugu. Ajoraluartumik aamma oqaatigivaa uani qittartoq taanna arriillisillugu takutitsissuterpunngooq ajutooqqalaarami iluarsiniarsarivaanngooq. Aatsaannguaq. Sinaatigut arsaq anisinneqarmat. Aana periarfissanngutigivikkaluarpoq. Jaa. Nallunnguarmiunut Bo Bernhardsen maannakkut isersimaqataavoq. Takussavarput SAK-p taamatut sassasissumik assersuiniarnera Nagdlunguup qanoq iliuuseqarfiginiarumaarneraa. Aap. Taamatut arsaq annaaneqarpoq imaluunniit periarfissarsisoqarpoq siuaqqangaatsiartoqartillugu qilasoortaqarami taanna. Suu. Periarfissaqalernermik kinguneqarsinnaagami. Taamatut sassasinneq tassa siunertaqartarpoq arsartitsinngitsoorniarsarinermik imaluunniit imatut tunioraas. Bo Bernhardsenip assamminik arsaq attorpaa sinaaniit. SAK aallartitsissaaq, Angutinnguaq Carlsen takanna piareerpoq. Aamma SAK-miut inuusuttuarartaat maanna isersimaqataavoq. Joey Olsen. Aqissiaq ulloq siulleq taanna takuallaannginnatsigu ullumikkut. Isersimangaatsiarmersorpoq. Oh. Sinaaniit ilummut isimmitaq iluatsingajaappaat SAK-kkut. Kaali Lund Mathiussen illuanut saariaataa periarfissarsiornialeraluartoq akornuserneqarpoq. Nagdlunguarmiunut attullatsiarneqarpasikkami arsaq. Aap. Dommeri nalunaarutigaa SAK-kkut aamma frisparkiliorsimasut. Maannamut frisparkiliaasa pingajorisimassavaat. Suu. Mads. Imaluunniit Aputsiaq Petersenip una iserteriagaq asserpaa, målit toraarlugit arsaq aallartinneqaraluarpoq. Unammisut piareerpata UB-83 aamma T-41 puljep aappaani unammissapput. Tassannga puljeminngaanniit kikkut semifinalimut angunnissamut periarfissaqarnissaat eqqarsaatigalugu taanna unammineq pingaaruteqarpoq. Aap, suu. Tassami ippassaq UB-83 ila ajorsalaannguarnikuuvoq. Suu. Imatut tassami ajorsarnikuuvoq N-85-imut. Taavalu aamma T-41 semifinalimut periarfissagissaassaguni aamma. Ajugaaniartariaqarluni. Thor Bernhardsen. Isertitseriarpoq unali Brian Christiansenip asserpaa. Teqeqquaniit Aqissiaq Gabrielsen arsamik aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma attoqqillanneqarsimavoq SAK-miunit. Teqeqquaniit aamma aallartitseqqissapput. Tunniuteriarnerliugaq una qanormita kinguneqassava. Thor Bernhardsenillu arsaq pinerliorlugu. Niklas Johansen. Arsamik ingerlassivoq. Max Filemonsen. SAK suli sassasilluni assersuivoq. Assut arsamik paarsillaqqittarpoq. Suu, Niklas Johansen. Siumut arpatassiissutigineqartoq iluatsinneqanngilaq. Patrick Fleischer, kingumut anførerinnut, Hans Karl Olsenimut. Minutsit tassa qulissaat maannakkut ingerlavoq. Unamminissaq sioqqullugu arsaannermi. Ullumi unammisut allat takusassavut. Tassaapput tassa UB-83 T-41, taava nalunaaqutaq arfinermut B-67 Nattoralillu unammissapput. Immaqa kingulliumaarput N-85 aamma IT-79. Max Filemonsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Mads Poulsen. Max Filemonsenimut uterteqqillugu. Tassa. Tassa ukua unammisut avannaani unamminermi ila finalertuupput. Suu, tassanilu Nagdlunguaq ajugaasuulluni. Målip taanniit Aputsiaq Petersen aallartitsissalluni piareerpoq. Niklas Johansen, qanormita iliuuseqarniassava? Lars-Erik Reimerimut. Assa. Niklas Johansenip arsaq una iluatsinngimmagu sinaaniit SAK maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Timikkut unammillerluarpaat SAK-miut Nagdlunguaq. Una qanormita kinguneqassava? Katersummimik inissikkaluarpaa kisianni målit toraarnagit attoqqillanneqarsimasoq. SAK-miut una isumaqatigivallaanngikkaluarpaat. Suu. Taamaattoq tassa teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Nagdlunguaq qarsumik tigummiaatsiartupilussuugaluarpoq, qarsumik tigumminerujuulluni SAK-mut sanilliullugu, kisiannili SAK-kkut målitik pooqqagamikkit. Suu. Taanna matu qanoq ammarniassanerpaat. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 49 amigaataapput. SAK qanormita periarfissarsiorniassava. Isertitseriaraluarput måli uniorujussuarnagit. Milan Kreutzmann. Jakob Weber maannakkut Nagdlunguarmiuni isersimaqataavoq. Inussivik suli inuttorujussuanngilaq. Suu, arsaq sinaatigut anivoq. SAK arsamik aallartitsissaaq. SAK-llu illersuisui ullumikkut nipitunerulaarput. Aap. Una ulorianarsisinnaavoq. Niels Patrick Jensen. Uanili assorsuarneqarluni. Angutitsiaq Berthelsenimit. Kaali Fleischer periarfissarsiorpoq. Jakob Weberimut tunniullugu. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Qillaq Jensen inuusuttoq SAK-miuni isertitsisuusoq maannakkut arsamik tunineqarpoq. Nagdlunguup isertitaa Lars-Erik Reimer isertippaa unammineq aallartissimatsiaannartoq. Sinaaniit aamma SAK arsamik maannakkut aallartitsissaaq. Uagutsinnut takujuminaalaartarpoq una SAK målmandia. Suu. Ilanngukkaangat. Immaqami ukununnga ajunngilaq. Aap. Aamma iparuarneqanngilaq suli. Suu. Aamma tali ikusoornaveeqqutitaqarlutik, qaqortortaqarlutik. Suu. Tassuuna ilisarnaquteqaraami. Aap. Jakob Weber. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Aamma teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Nalunaaqutaq ilaanni unitsinngitsoorneqartarpoq ilaannilu aap unitsippaa. Aap. Ilaannilu aallartinngitsoorneqartarluni. Immaqa minutsilersuisua pikkutsassimaartoq. Mads Poulsen. Kingumut Aqissiaq Gabrielsenimut. Aarit. Periarfissarujussuarmik Lars-Erik Reimer pissarsigaluarpoq iluatsinnaguli arsaq massanngitsuulaaramiuk. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissap tungaanut. Aqissiaq Gabrielsen ajunngivissamik arsamik ingerlassilaaraluarpoq apuutinngilaaginnarlugu. arsaq puttuusitiinnarlugu. Aap. Isikkamini uani. Arsap siulliuniuffiginerani pusingarami Marius Rosing Zetzen SAK-minngaanneersoq arsaq akunneralugu taamatut imminnut aporamik. Aap. Tuppallannera kisianni annernarpalugaarami. Suu. Ajorsimanngilaq aajuna passitereerpaat. Arsarneq maannakkut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Bo Bernhardsen. Aqqalunngemut, Aqqalunngip ingerlateqqippaa. Sinaani taama Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfinillit sekundillu 19-it amigaataapput muminnissap tungaanut. Aqqalunnguaq periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Akiata tungaanut Max Filemonsen tuneriarunaraluarpaa. Aap. Akisuli tassa fast. Nammillerluarnermigut. Ingerlaqqeriarnissamut semifinalit anguniarnerani sulimi ullut tulliuttut marluk unamminerit aamma naligiiffiusinnaasut marluk eqqarsaatigalugit Nagdlunguup semifinalimut angussinnaanissaminut uani unamminermi minnerpaamik pointimik ataatsimik pissarsinissaq pisariaqartippaa. Aamma iluageqqaaraluarparput uani unamminermi Nagdlunguaq isaatitsingaatsiarumaartoq. Suu. Ataasinngormat unammersuarnerit aallartinneranni B-67 SAK-mut ajugaarujussuarnikuummat. Maannamut SAK-p målini illersorluarpai. Utaqqikatajuissuseqarnissaq taanna immaqa. Suu. Tassa apeqqutaaginnartussaassaaq Nagdlunguamut. Aqqalunnguaq periarfissarsiorpoq. Akimmisitsiarneqarporli Aki Berlinertimit. Teqeqquaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Mads Poulsen takanna piareersimavoq. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Aamma tunniunniaraluaraa dommerit nakkutilliisup ariutsisaqattaaramiuk, taamaattumik una allagartaq Anders Kortsenip tigoqqiinnarallarpaa. Aap. Tunniunniaraluarpaa sivisulaartumik. Aap. Dommerimilli nakkutilliisuusumik ariutsineqarluni. Annassi napigersimaannartartuunnginnami oqaasertalerpallappoq. Aamma uani Lars Eriu atorluarusuppasikkaluaramiuk timeout. Aap. Minutsit taamatut tallimaannaat kiserngoruttu arlaatigut iliuuseqartariaqarnissaminnik immaqa atorluarniarlugu. Tassa taakani teqeqquaniit taava aallarterterialerneq. Aap. Aatsaannaq Nagdlunguup pissarsiarisaa najoqqutaralugu taanna team timeoutimik unitsitsigallarnissaq. Noqqaassutiginiarsarigaluaramikku. Aap. Ariutsineqartumik. Kisianni arsap inissisimaffia maanna allamiimmat. Taanna team timeout atunngiinnarallarpaat, periarfissarujussuaq Brian Christiansenip asserluarpaa aatsaannaq. Suu. Arsaq qaamaat. avaqqukkiartorlualeraluarpaa aammali frisparkiusimassaasutut nalilerneqartumik pisoqarsimavoq taamaattumik tassa sisamassaa SAK frisparkertitsivoq. Sulilu minutsit tallimangajaallutik ukua frisparkertitsinerit marluk. Aamma piliarineqariaannaapput suli. Taamaalilluni ungasianinngaanniit isertitseriartoqartussaassalluni. Aputsiaq Petersen. Kaali Fleischer. Niklas Johansen. Brian Christiansen tassa suliassanik suliarilluarpaa. Måliminnut paarsilluataarpoq assut periarfissarpaalussuugaluarpoq illunnguup isertitseriarnissaanut. Niels Patrick Jensen periarfissarsiorniartoq Kunuk Adelholmip arsaq anisippaa. Team timeout tamatumuuna Nagdlunguarmiut piumasarivaat. Nagdlunguaq team timeout. Tusaariartigit. Uungani illuartoqaannarluni misilillugu. Kalisseriaraluarluta. Maanga pulaannarluta. Uteriisaanerluta. Aa. Aa. Aallarluni tunniullugu. Aa. Paasinarpa? Imaannaanngitsoq killormoornittoq. Aa, killormut. Una aallaannassagami. Aa. Arsaq unitsilluarlugu aallarluni. Taava. Uanga paasitimiginnassagami. Aa. Immaqa uanga unikkuma. Taava uani. Aa. Aa, uanga, aa, paasitimillugu. Saamittaqannginnittoq. Naamik saamiusariaqanngilaq uunga imaattuinnartoqqaarlugu. Toqqaannarlugu ila. Aa. Una tuneriaannassaaq. Tunisinnaanngikkaanni kina taava? Nueqqiinnassaaq. Illit. Patrikki, Patrikki. Ei. Uani tunioraannermi titarneq tunorlerpaaq tikillugu. Inissisimasoq tunisinnarlugu qanoq arlaannik iliuuseqarnissaq eqqartunnguatsiarpaat Nagdlunguarmiut. Aamma ilimagisaasuninngaanniit allaqqunnerujussuarmik una unammineq ingerlagami. Aap. Tamarmik ataaseraaqqapput. Suu. Ilimagineqaqqaaraluarpoq. Uani unamminermi aamma Nagdlunguaq målerpaalunnik SAK-mut ajugaasinnaajumaartoq. Aarit. SAK målimiittua. Suu. Mumilillartullu malugilerpaat, taanna taartumik atorpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Kari Fleischer. Siumut Niklas Johansenimut. Takkaak. Ilikariaataa. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Isersimasuuppat immaqa ukioq manna unammersuartoqarnerani isertitani maannamut alutornarnersaasimassagaluarpoq. Taamaariaannaagaluarpoq suu. Qanoq eqaatsiginerluni takutilaarpaa. Attorneqarami uani. Teqeqquaniit Aki Berg Lennert. Aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Inussat sisamat takutillugit ilisimatitsigami tunioraanneq qanoq ittoq aqqusaarniarsimanerpaat. Nagdlunguarmiunit attorneqarani arsaq anivoq. Taamaattumik sinaaniit taakku aallartitsissapput, minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. Brian Christiansen. Otto Fleischerimut, Otto Fleischerip ingerlatsiniarnerani akornuserneqarmat sinaaniit takanna Aki Berg Lennert. Arsamik inissereerluni. Illuanut aallartinneqartussanngortinneqarpoq. Sekundit sisamat ingerlareermata. Tassa isimminnialeralu arsaq assakaalaannguara. Suu. Akunnattuulaarluni. Suu. Inussivik manivissimanngilaq. Brian Christiansen, assiilluarpoq aasiit. Niklas Johansen. Kaalip tunniussaa. Maannakkut Nagdlunguarmiut isertitaasa aappaat. Isertillugu Niels Patrick Jensen isertitsivoq. Kusanavissumik sukkappoq assorsuaq. Eqqissiallaatigulaarsimassavaa immaqa. Suu. Misiuarnertik. Kisianni qasukkaallannavianngillat. Theo Petersen qangatallualaarpoq. Lars Poulsen. Roger Bernhardsenimut. SAK-kkut qanoq akiseriarniarnersut. Max. Saniteriakki iluatsinngitsuulaarpaa. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsivoq, Hans Karl Olsen. Iliminillu tunisaqarani. Aputsiaq Gabrielsen. Iseqqussimavoq. Taannalu Bo Bernhardsen. Periarfissarsilluaraluarpoq. Takussavarput mumereernermi qasujaassuseq apeqqutaalluni SAK-p taamatut assersuinera qasukkariartulerumaarnersoq. Aamma taanna takugatsigu ila imaat B-67-imoornerani. Attunngilaa. Attunngivippaa uani dommeri siggartussaanngikkaluarpoq. Aap. Aamma. Uaniuna imaat naammagittaalliorujussuarnera pigunaaraa. Qanoq paasisariaassanerpaat. Taakkua paasiuminaatsippaat. Aap. Minutsit marluk sekundillu 21 amigaataasut. SAK arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aammalu isertillugu. Assa. Angutinnguaq Carlsen isertitsisoralugu. Asulu inissilluataaqalugu. Soorunami tamanna anføreriata iluarisimaarpasippallaanngilaa. Suu. Kisianni tassa niaqortik kivissimaniaannartariaqartussaassavaat qularnanngitsumik. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Uani unamminermi taamatut inissisimalernertik soorunami aamma SAK-miut pissatsiallaatigissavat. Tassa taamaappoq. Nagdlunguamut naligeerujoorsinnaaneq. Nick Lyberth arsamik aallartitsivoq Mikisuuk Kleistimut. Måliminnut illersuineq taanna suliarilluarsinnaagunikku taavalu immaqa sukkasuumik saassussinerit taava. Isertitsinermi aamma kinguneqarluarsinnaapput. Una unammineq taamatut ingerlaffiuinnassappat tassuulla tulliuttut uani puljemi suli pissanganartumik pisoqarfiusinnaaqaat. Suu. Unami. Aap. Kisiannili målit uniorlugit ungasianiit isertitseriaraluarpoq Lyberthirtaat. Aap. Nick Lyberth. Nick Lyberth. Arsaq tallimat kattorneqarunaraluarpoq. Roar Bernhardsen. Soorlu Maniitsormiut ila Sisimiormiut kommuneqatigiipput immaqa. Aap. Maniitsormiuni. Niklas Johansen. Oj. Isertitsivoq. Taama. Tasseqqinnaarluni arsaq ingerlaterujoorsinnarlugu. Atuaruminaatsuugami aamma. Suu. Aamma. Ingerlaleraangami nalunartarluni. Sekundit 43-innanngortut muminnissap tungaanut. Uani puljemi Nattoralik pingajuattut inissisimagallarpoq, taamaattorli Nattoralik Nagdlunguamut ajorsarnikuulluni. Taava Nattoralikkut Young Guns Futsalilu naligiiginnarnikuullutik. Taava tassa Nagdlunguup Young Guns Futsal tallimanngorpat unammissavaa. Ullut tulliuttut qanoq pisoqarumaarnera najoqqutaralugu taanna unammineq aamma aalajangiisooqataasunut ilaariaannaavoq. Aap. Nattoralikkullu ullumi B-67 unammisussaassallugu. Niels Patrick Jensen arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Sekundit 18 amigaataapput piffissaliunneqartoq. Aallartinniarnissaanut qaangiissimagunarpoq. Oo, ala. Målmandip siuaqataanerata kingorna tunniunnerliutsiagaq isertitsiffigineqarnermik kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Sekundit 11 amigaataapput muminnissap tungaanut. Takannalu SAK-rmiuni Qillaq Jensen inuusuttoq. Aallartitsigaluarpoq sinaaniilli Nagdlunguaq maannakkut aallartitsisussanngorluni. Kaali Fleischer. Sekundit arfineq-pingasuinnanngortut. Tassalu minutsit 20 siulliit ingerlareerput. Nagdlunguarmiut pingasoqaqqallutik siuaqqapput. SAK marloraartoq. Nagdlunguup isertitaa siulleq Lars-Erik Reimerimit isertinneqarpoq. Taava naligiikkallartilerlugit Qillaq Jensen inuusuttoq SAK-miit isertitsivoq. Nagdlunguaq siuarteqqillugu Niels Patrick Jensen isertitsisuuvoq. Taavalu aamma naligiikkallartilerput Angutinnguaq Carlsenip frisparkimik toqqaannartumik isertitsineratigut. Taava muminnissaq qanillilluinnartoq Niklas Johansen isertitsivoq. Minutsit 20 kingulliit aallartilereerpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerlalaariarluta.